Үөрэҕи ааһарбар бастатан туран миэхэ бу хайаан да наада эбит диэммин кэлбитим. Тоҕо диэтэххэ, мин биир сиргэ турар турар курдук уонна хайда эрэ били эмиэ биир сиргэ туруу биричиинэтэ эмиэ эрэл үөрэххэ сылдьыбыт буоламмын иһин биир киһи уйулҕатын кытта үлэлэстэҕинэ харчыта эмиэ кэлэр диэммин өйдүүр буоламмын бу үөрэҕи туох да хаарбаҕа суох ылбытым. Сөп, үп-харчы Үөрэҕин онто бэйэм бэйэм дьыалалаах бэйэм бизнестаахпын. Аһаа, туох диэххэ сөбүй, эмиэ бэйэм идэбинэн педагог буоламмын бизнес эйгэтигэр тиийиэм диэн өйбөр да суох этэ. Уонна эйгэҕэ тиийии эмиэ таһым буолуо дии саныыбын бэйэбэр. Аһаа, ол курдук бу бизнеска миигин киллэрбэтэх буоллаҕа дии. Аһаа, мин манна биирдэ эмискэ баар буолан хаалбытым. Оттон ыалым ата бу дохуокка, эбии дохуокка наадыйан буоллаҕа дии. Аһаа, уонна биир өттүнэн буоллаҕына аны бэйэм наһаа сөбүлээбитим, дьону кытта алтыһарбын иһин сөбүлүүр этэ педагог идэлээх инбооннун буолла. Дьону кытта алтыһарбын, санаа атастаһарбын, санаабын үллэстэрбин, билиибин үллэстэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Онтукам эмиэ тардан ылбыт баһылаах. Аһаа, ол иһин бу эйгэҕэ хайда эрэ бэйэбин бэйэм миэстэбэр сылдьар курдук сананаммын, үчүгэй баҕайытык хаҕалааммын, оттон именно ситиһиигэ тиийээрибин, туох эрэ түмүккэ кэлээрибин бу үөрэх, бу билии миэхэ наада, бу билии миэхэ тиийбэтиттэн, билиим тиийбэтиттэн манныкка турарым буолуо диэн сананан кэлбитим. Онтукам оннук Ордук эбит сөп. аха, бу психология, бизнес психологиятыгар хаччы психологията хаамай ордук тугу сөбүлээтин, ханнык теманы сөбүлээтин? Тугу Мин биллин? хаамай Ханнык инсайт кэллэ? Хаан араас кэлээт даҕаны тугу сөбүлээбитим. Ити ровно хэбиин эттин дии, үпкүтүн, ороскуоккутун ааҕынаҕыт дуо, дохуоккутун ааҕынаҕыт дуо диэн. Итини айыс ааҕыммат этим. Айыс чиэһинэ этим. Аһа да баар били хайда эрэ харчыга арыы туох оҕус сыһыаннаах эбиппин туох диэххэ сөбүй? Баар да баар, аһа туттабын, аһа харчы кумааҕы кэлэр барар диэбит курдук сыһынна. Оннук Онтон иҥэрии олоро сылдьар. аһа аһа харчы биирдэ баар биирдэ суох диэн. Иһин биир хаһан баҕар баар буолуо диэн. Хайда эрэ инник Аха. холкулаан. Киһи хаччыны былааннаан аҕалар эбит диэн өйдөбүл суох. Во, аһа, аһа, оннук суох. Хайда эрэ күннээҕинэн курдук да инникини көрбөккө аһа. Ону булаҕына бу ороскуоту уһаттанын иһин диэбиккэр ороскуоккутун дохуоккутун уһаттанын диэбиккитигэр дьэ таблицаҕа киирэммин уһаттанан көрөн бараммын тютельку в тютельку таххыбыт эһэ. Туох тардыбат, туох таһара бар хаалбат диэбит курдук. Ол быыһыгар уурунуу сылдьар, конечно, һэ. Ону хас даҕаны чорбойбот эбит. Онааҕынан наһаа соһуйбутум уонна харахпар дьиҥнээхтии илэ сыыппараны көрөн бараммын дьэ өйдөбүл киирбитэ. Киһи уһайдаары, үүнээри тотуора хаҥаһа табыллара билэ сатыахтаах эбит. Бу дохуотун үрдэтэ. Уонна биир наһаа дьиктини билбитим, аны дьону кытта үллэстибитим ахан. Туох диэбитин диэн, дьиэҕит иһигэр баар туох баар малгытын-халгытын, сиргитин, дьиэҕитин-уоккутун барытын сыаналаан примерно, аһа, БУ сыанатынан диэбитин уонна онтукатын малаан диэбитин. Дайс малама миллионерша буолбутум. Антыкаптан үөрбүтүм уонна киһи күлэн ахан утуйбутум. Оказывается, Аны биир оннук буолуо дии саныыбын сөп. Аһа. Онтон буоллаҕына ити иҥэрии буоллаҕына дьонун харчыны кытта сыһыаныттан кэлэр эбит диэн ити диагностикаҕын истэн баран онтон бэйэбин эмиэ көрбүтүм. Ийэм, аҕам дьиэ кэргэҥҥэ харчыга хайдах сыһыаннаахтар этэй диэн урукку дьону эмиэ көрүү баара. Онтон хантан кэлбитин эмиэ булан ылбытым. Эмиэ кыра эрдэхпинэ ситуация буолбут эбит, онно эмиэ иҥэрии хаалбыт эбит. Ол иҥэриибин булан ыламмын, ону кытта үлэлэспитим. Сөп. Онтон били бу бизнес иһин бир уйулҕаны кытта сибээстээх уонна киһи төбөтө сааһыланнаҕына, били хата сааһыланнаҕына, оччоҕуна били болҕомтото баар буолар эбит диэн көрдүм. Сөп. Ону Босхолонор. А? Босхолонор болҕомтон. Аһаа, аһаа босхолонор эбит сөп. Аһаа уонна чуолкайдык көрө сылдьар буолар эбиккин. Ханна эн хитэ үлэлэспэккэ сылдьаҕын, ханна достаточно үлэлии сылдьаҕын, аһаа, ханна эбии билии нааданый, ону көрөр эбиккин. Ону Маарын, Маарын манна ровно эппиттэрэ били многофункциональнай диэн. Просто маннык барытыгар оннук буолан бүтэҕин бытта. Сэниэн босхолонор, энергиян босхолонор. Туһалаахтык туттар булу. Ааһа, уонна ити кырдьык ровно ник баар этэ. Миэхэ барытыгар били ылсыы диэбит курдук, онно сэниэбин наһаа элбэх илдьэ барыыр эбиппин. Онтукабын эмиэ ити сааһыланыахха наада диэн эйиэхэ тус консультацияҕа сылдьаммын ону өйдөөбүтүм. Аһаа, били оттон идея арда курдук кэлэр, аһаа, ону барытын эн сырсан кыайбаккын. Син биир били этэргэ дылы бээҕэр ханна кыайар өттүгүн тутаҥҥын Ону кыайар өттүгүнэн батыһан бардаххына, оччоҕуна били хатаабатын көстүбэт, кыайарын булан наоборот эбиллэн биэрэр диye. Аһа өйдөөбүтүм уонна бу туохха устанан бу үөрэххэ мин бэйэм хаамай биир сүрүн ылыммытым диэн бу дохуокка таххар да буоллаххына, дохуокка интэриэстээх да буоллаххына, ол син миссиян хаамай главнай диэн эбит. Аһаа, миссияҕын үчүгэйдик чопчу өйдүүр буоллаххына, туох миссиялааххын эн бэйэҥ туохтан туохтан астынаҕын, аһаа, туоҕунан дьоҥҥо туһалыаххын сөбүн, аһаа, бу бизнес, бу продукциян эйиэхэ дьоҥҥо туох туһалааҕый, туох кыһалҕаларын быһаарарый? Аһаа, ити өттүн чопчу көрөн үлэлэстэххинэ, этэргэ дылы бэйэтэ хаччы кэлэр эбит диэн өйдөөтүм.